Ҳажәлар рҭоурых аҟны иҷыдоу аҭыԥ аанызкыло, 1989 шықәса рзы Гәдоуҭа ақалақь аҟны ииит аколлектив ҿыц. Усҟан уи аԥҵара рыбзоурахеит ареспублика еицырдыруа ансамбль «Шьараҭын» акәашаҩцәа хадацәа Ирина Цаткина, Уасил Арухаа, Руслан Гбар. Абри аамҭа иалагӡаны аколлектив аҟазара гәахәарыла ирыдыркылахьеит Ҭырқәтәыла, Таиланд, Урыстәыла арегион хадақәеи Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа зегьы рҟны. Аколлектив абри аамҭа иалагӡаны иалнаршаз даара ирацәоуп, амилаҭ ашәышықәсақәа иргәылганы иаарго рҟазара рдоуҳа аҿар рылааӡаразы. Ҳәарада, ари зегьы еицаҳзеиԥшу ныҳәоуп, ҳақалақь ианыҳәоуп, ҳҟазара ианыҳәоуп. 30 шықәса инеиԥынкыланы ахәыҷқәа рааӡара аџьабаа дуӡӡа аҭахуп, ахачҳара аҭахуп. Шәҟазара иӡырнагааит аҟазара ҿыцқәа. Аиубилеитә хәылԥазы аҟны аколлектив дадныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара даԥхьеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, адац асахьаркыратә напхгаҩы Руслан Дбар аорден «Ахьӡ-Аԥша» ахԥатәи аҩаӡара шианашьоу азы аусԥҟа. Иазгәаҭатәуп аԥсра аибашьра анцоз ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибзоурала аколлектив шалыххыз Нальчик имҩаԥысыз амарафон. Уи иабзоураны иеибашьуаз Аԥсныҟа иаашьҭын амаҭәа, аԥара, насгьы амарафон ашьҭахь арахь иааит аибашьцәа рацәаҩны. Усҟан Аԥснытәи аделегациа ахадара азиуан иахьа ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аминистрра иахагылоу Беслан Дбар. Аԥсуа иҟазшьа, амца иақәуҵар имблуа ҳәа иҟоу абра иҳамбои иахьа? Абри аҟазшьа, абри ашкол иахысыз, агәра ганы сыҟоуп, рыԥсҭазаара зегьы ирыцны ишцо. Арҭ ауаа инықәзаалак абри аҟама рыҟәнызаауеит, аԥсуа ҟама, аԥсуа ҟазшьа ҟама. Ари бџьарны иҟоуп аԥсуа хореографиа. Аколлектив аиубилеи рыдныҳәало иқәгылеит усҟан Нальчик амарафон аиҿкааҩцәа ируаӡәкыз аколлектив «Налцук» анапхгаҩы Алик Кашеев, Аахыҵ Уаԥстәыла Заутәи араион ахаҭарнакцәа, Ингушетиатәи акәашацәа рансамбль «Зори Ингушетии», Минсктәи акәашаратә ансамбль «Пролесочка» анапхгаҩы Данила Михаилиди, академик Ауес Битуганов, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба, Очамчыра араион акультура аҟәша аиҳабы Вианор Логәуа. Ирацәаҩын уи аҽны аколлектив иадныҳәалоз ауаа. Иара убас рҟазара еизаз идырбон Гәдоуҭа араион аҟны еиҿкаау ашәаҳәаратә коллективқәа «Риҵеи Ахьышьҭреи», акәашаҩцәа қәыԥшцәа рансамбль «Аураашьа». Аҵыхәтәаны асценахь ихалеит еиуеиԥшымз ашықәсқәа рзтәи адац аушьҭымҭацәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа аколлективқәа рҟны икәашо. Агәрагара ыҟоуп сынтәа 60 шықәса ихыҵра азгәазҭаз ансамбль анапхгаҩы Руслан Дбари, иахьеи уахеи уи ивагылоу Натико Бигәааи Марина Ҵышәбеи, Енри Ҭраԥшьи Гәдиса Рухааи рааӡамҭацәа ансамбль «Адац» акәашаҩцәа қәыԥшцәа ԥхьаҟагьы ҳмилаҭ аҟазара акырынтә Аԥсны анҭыҵ иӡырргап ҳәа. Инвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.